Vérone. Vérone, la belle, va être notre champ clos. Là, deux anciennes maisons égales en dignité d'une très vieille haine vont ranimer le feu. Le sang civil souillera les mains civiles. Dans ces deux familles marquées par la haine, le sort fatal a fait naître deux enfants, désignés pour l'amour. Il leur faudra se rencontrer, se reconnaître, brûler ardemment l'un pour l'autre, et mourir, pour en peu de jours éteindre à jamais l'inexpiable conflit. Prêtez l'oreille, et regardez. C'est la très cruelle, très tendre, et si lamentable tragédie de Roméo et Juliette qui va se jouer devant vous. De ne s'outrager qu'en parole. Ne t'en mêle pas, Benvolio. Tu vois bien qu'ils ne se battent pas. Les gens qui se tuent vraiment ne font pas de bruit. Regarde-moi. Regarde ta mort. Rengaine, Tybalt. On use de ta lame que pour établir la paix. Un mot inventé par les lâches. Un mot sans sexe. Tybalt. Un mot pour les Montaigus. Allons. En garde, femelle. Mon épée! Il y a longtemps qu'elle rouille dans son fourreau, vieillard. Je dis mon épée, regarde! L'hiver qui arrive, Montaigu, au front de neige, et qui me met au défi. Infâme capulaire. N'avancez pas, mon ami. Si, je vais le clouer au mur. Arrêtez! Sujet rebelle, ennemi de l'ordre, le maître égal du serviteur, tous devenus bêtes sauvages, tous avides de mettre en perse la fontaine rouge de vos veines. Je suis votre prince, et vous méritez. Voici trois fois que le vacarme dérisoire de vos querelles trouble les rues et les places de Vérone, trois fois de trop. Et au nom de quelle haine? Vous ne le savez même plus. Vos épées, à terre!
Regardez vos mains. Elles sont vieilles, Capulet. Elles sont vieilles, Montaigu. Retirez-vous. Tous. Il a fallu que la haine sorte à nouveau de son caveau, cette charogne. Tu étais là, mon neveu. Comment ça a-t-il commencé? Comme un feu de broussailles. Des brindilles qui jouent à s'embraser. J'arrive. On croit bon de souffler sur l'incendie et toute la forêt brûle. Et puis, Tybalt. Quoi, Tybalt? Tybalt, c'est la guerre. Son épée appelle le sang. On dirait qu'elle est vissée à sa main. Il doit... dormir en la tenant, faire l'amour en la tenant, pisser en la tenant, être de même acier que lui. Où donc est Roméo? Le ciel n'a pas voulu qu'il soit là. Lui se serait battu. Madame, il était levé une heure avant le soleil. Je suis sorti pour le chercher. Que faisait Roméo, dites-vous? Demandez-le aux sycomores qui ont poussé leurs racines à l'ouest de la ville. C'est là que je l'ai trouvé. Je sais. On l'a vu là, bien des matins très tôt. Il a de la rosée dans les yeux et ajoute ses soupirs aux nuages. Et quand le jour point, mon sombre fils revient chez nous pour s'enfermer dans la nuit artificielle de sa chambre et demeure seul, des heures durant. Cette humeur-là présage de noirs lendemains. L'avez-vous interrogé, mon oncle? Il ne veut rien dire et... je ne suis pas le seul à me tourmenter. Tous, amis, parents comme moi-même, avons voulu percer son secret. Il est comme un bourgeon en train d'éclore, qui, pour cacher le ver occupé à le ronger, retarde le moment de s'ouvrir et ne veut se montrer à personne. Qui nous apprendra de quel mal il souffre? Seulement, alors, pourrons-nous l'aider à guérir? Je vais le voir. Ou bien il me jettera dehors, ou bien il me le dira, son secret. Bon matin, mon cousin. Le jour est donc si jeune? 9 heures, tout juste sonné. Comme elles sont longues, les heures, lorsqu'elles sont tristes. Quelle tristesse allonge tes heures, Roméo. Le vide de ce qui présent les rendrait brèves. Oh, l'amour? Sans l'amour. Alors, l'amour? Je suis privé de tout retour de l'amour que je donne. Que s'est-il passé tout à l'heure? Non, inutile. J'ai tout entendu. Que de haine en ce lieu, de haine bavarde. Mais l'amour, même non partagé, parle plus au qu'elle. Adieu, mon cousin. Non, reste, reste. Ou alors je t'accompagne. Tu me ferais injure en m'abandonnant. Ne vois-tu pas que je me suis abandonné moi-même? Tu crois parler à Roméo? Ailleurs est Roméo. Sérieusement, cette fois, son nom, le nom de celle que tu aimes. Sérieusement? Est-ce qu'on demande aux mourants de dicter sérieusement ses volontés dernières? Sérieusement, mon cousin, oui. J'aime une femme. J'avais donc visé juste. Et touché juste, vraiment. Benvolio... elle est si belle. Toucher au cœur est plus facile quand la cible est belle. On ne la touche pas, mon cousin. Cupidon est un trop faible archer. Elle est sage et pure. L'or. L'or qui séduit même les saintes n'a point de prix pour elle. Quoi? Elle a juré de mourir chaste? Oui. Trop belle, oui. Trop sage ou trop sagement belle. Elle a juré de ne pas m'aimer. Je suis mort. Crois-moi, Roméo, oublie simplement un peu de ne penser qu'à elle. Apprends-moi à l'oublier, toi qui ne la connais pas.
Ma liberté regard contemple d'autres beautés. Elle ne ferait que me rappeler combien la sienne les surpasse. Adieu, mon cousin. Ne cherche jamais à m'apprendre l'oubli. Montaigu, comme moi, a dû donner des gages. Si près de la mort, mieux vaut rester en paix. Vérone, tout entière, monseigneur, vous tient tous deux en même estime. Et j'ai mis de vous savoir si cruellement ennemi et depuis si longtemps. Le jour n'est guère propice à ma requête, hélas. Et ma réponse n'a point changé. Juliette est une enfant étrangère au monde. Ses 14 ans sont devant elle. Deux étés encore. Elle sera mûre alors pour prendre époux. J'en sais de plus jeunes qui ont fait d'heureuses mères. Moi, j'en sais trop tôt mariés qui ont connu des heures amères. Non, comprenez-moi, noble Paris. Toutes les espérances autour de moi se sont éteintes. Il ne me reste que Juliette. Mais courtisez-la, gagnez son âme. Si elle consent, vous avez mon aveu, je vous la donne. Mais ce soir, nous offrons une fête, à l'ancienne. Tous nos amis seront là. Joignez-vous à eux. Dans le parterre de jeunes fleurs assemblées dans ma demeure, choisissez la plus digne, mon enfant sera du nombre. Hein, toi, galope. Cours Vérone, la belle. Trouve chacun de ceux et de celles dont le nom est écrit là. Dis-leur à tous que ma porte et mes bras, grands ouverts, les attendent. Allez, fais vite. Trouver chacun de ceux ou de celles dont le nom est écrit là. Vite dit. La vérité que le monde va de travers. Tout juste comme si on donnait un pinceau d'artiste à un pêcheur et un poisson frétillant à un cordonnier. Comment veut-on que je trouve ceux qu'on m'envoie quérir puisque je suis bien incapable de lire ce qu'il y a écrit là-dessus? Il me faut des savants. Et des savantissimes. Justement, voici un. Bien le bonsoir, monsieur, savez-vous lire? Lire mon infortune, oui. Et la savoir sans remède. Ça peut s'apprendre en dehors des livres. Moi, c'est ce qui est écrit noir sur blanc dont je veux parler. Ça, par exemple. Si j'en connais la langue, peut-être. Si elle vous accompagne, monsieur, je vais... Reste. Je sais lire. Oh. Signor Martino, sa femme et ses filles, le comte Anselme, et ses charmantes sœurs, Signor Placento, et ses aimables nièces, Mercutio, et son frère Valentin, ma belle nièce Rosaline, Livia, Signor Valentino, et son cousin Tybalt. Belle assemblée! Où doivent-ils se rendre? Là! Où ça? À souper à la maison. Et quelle maison? De mon maître. J'aurais pu te demander d'abord qui il était. Encore mieux. Eh bien, je m'en vais vous le dire, bien que vous ne me l'ayez pas demandé. Mon maître n'est autre que le fameux, le riche, le magnificent Capulet. Et vous, monsieur, et vous aussi, monsieur, à moins que vous ne soyez ce qui ne saurait être de la famille Montaigu, je vous prie de venir aussi, ne serait-ce que pour vider d'un trait une bonne coupe de vin. Le ciel vous accompagne, messieurs. Ainsi donc sera-t-elle chez les Capulet, la belle Rosaline pour qui tu soupires d'amour. Et avec elle, toutes les plus enivrantes beautés de Vérone. Vas-y, Roméo. Mais l'œil ouvert, l'œil partout. Je t'en montrerai de si éclatante que ton incomparable, ton signe immaculé ne sera plus à l'aube qu'un noir corbeau oublié. Si mes yeux sont de tels menteurs, et abjurent leur foi ardente en une nuit, alors qu'ils pleurent. Et cessant de noyer mes prunelles, que les larmes changées en feu me rendent aveugle. Non. Depuis l'aube du monde, nul n'a contemplé plus beau visage que celui de Rosaline.
trouver ma fille. Appelle qu'elle vienne. Mais sur mon plus large que j'ai gardé presque jusqu'à mes 12 ans, je l'ai appelée. Où est-elle passée, la petite garce? Juliette! Juliette! Me voici qui m'appelle. Ta mère. Madame, je suis là. Que désirez-vous? Eh bien, je... Un instant, Nourrit, je te prie. Nous avons à parler en secret. Non, non, non. Reviens, Nourrit, reviens. Après tout, tu peux entendre aussi. Ma fille, tu le sais, est à présent d'un âge... Qu'à une heure près, moi, je pourrais vous dire. Bientôt 14 ans. Oh, quand on vient la Saint-Pierre au lien? Dans moins de 15 jours. Eh ben, quand ce sera la veille, au soir, elle les aura, ses 14 ans. Oh, je m'en souviens pour sûr, je m'en souviens. On l'a sevré l'année du tremblement de terre. Voici 11 ans. Justement, ce jour-là, j'avais mis de l'absinthe au bout de mon sein. Elle a sucé le bout, senti la mer de l'absinthe. Elle s'est fâchée contre mon téton. Elle a sauté par terre, elle a voilà partie. Car la sainte croyait qu'elle savait déjà se tenir debout toute seule. Elle marchait pas, non, elle courait. Elle roulait plutôt. Même que la veille, elle s'était cognée au front. Mon mari, Dieu ait son âme, elle reste... l'avait relevée. Oh, hein, quel compagnon que c'était. Alors, petite Jules, c'est comme ça? On tombe sur le front, une fille? Tu la prendras vite, là, c'est sur le dos qu'il faut tomber, c'est meilleur. Et elle, la petite garce qui s'arrête de pleurer. Et vous savez ce qu'elle dit? Je m'en souviens comme si c'était hier. Elle répond oui! Jamais je n'oublierai la scène. La pauvrette avait au front une bosse grosse comme une couille de coquelet. Elle répondait oui quand on lui disait que c'était bon d'être sur le dos. Bien, nourrice, c'est bien, on a compris, tais-toi. C'est juste pour dire qu'un mot pour rire est parfois un mot vrai. Nourrice, arrête, je t'en prie. Oh, bon, je me tais, je me tais. Oh, jamais je n'ai nourri d'enfant plus douce que toi. J'aimerais bien vivre assez vieille pour te voir mariée. Par Sainte Marie, c'est précisément de mariage que je voulais parler. Ma fille, vous sentiriez-vous d'humeur à prendre époux? C'est un honneur auquel je n'ai pas encore songé. Ouh, un honneur! Le bon mot que voilà! À croire que mon lait donne la sagesse aux pucelles, hein? Eh bien, songez-y, Juliette, ma fille. De plus jeunes que vous sont déjà mariés, et c'est à cet âge-ci, le vôtre, que je vous ai mis au monde. Mais allons droit au but. Le valeureux Paris vous recherche pour femme. Qu'en dites-vous? Pourriez-vous aimer ce gentilhomme? Il sera là ce soir à la fête. Lisez son visage, Juliette, ma fille. Vous y déchiffrerez les mots beauté, bonheur, entrelacés. Et si le texte pour vous paraît un peu obscur, observez dans la marche que sont les yeux. Les yeux disent tout, même ce qu'ils ignorent. Même ceux qui ignorent ceux qui les regardent. Un livre est fait pour la lecture, comme le poisson est fait pour la mer salée. Un époux vous fait part de tous ses biens. Et vous n'avez qu'à prendre, et vous ne perdez rien. Ça, c'est vrai, alors. Les femmes grossissent par les hommes. Parlons net. Ce mariage vous agrée-t-il? Mes yeux lui seront amis, madame, puisque vous le souhaitez. Mais ce sera à lui de se faire aimer. Que ferons-nous, mes amis? Un petit discours en guise d'excuse? Ou une entrée sans autre cérémonie? Laissons-nous mesurer à l'aune qu'on voudra. Puis à notre tour, mesurons, après quoi, partons. Passez-moi une torche. C'est à moi, qui suis sombre, à porter la lumière. Feront danser, Roméo. N'en croyez rien. Mon âme est de plomb. Je suis rivé au sol. Tu es amoureux. L'amour a des ailes. L'amour est tendre.
tendre. Tendre l'amour? Ah que non! Il est rude, et violent, et brutal, pointu comme une ronce. Nous avons tort. Nous manquons d'esprit en allant à ce bal. Pourquoi cela? J'ai fait un rêve cette nuit. Moi aussi. Qu'as-tu rêvé? Que ceux qui rêvent, quand ils sont éveillés, sont des dupes. J'y suis. La reine Mab t'aura visité cette nuit. C'est la coucheuse des fées. Oh, elle est minuscule. À peine grosse comme l'agate au doigt d'un échevin. Son carrosse est tiré par des infiniment petits. Un fémur de grillon sert de manche à son fouet dont un fil de la Vierge et la mèche. C'est dans cet équipage que chaque nuit, effleurant le nez des dormeurs, elle va hanter leur cervelle. Après son passage, l'amoureux rêve d'amour, le courtisan de courbette, l'homme de loi d'honoraire. Quant aux dames, il naît des baisers sur leurs lèvres des clous. Ah ! Mais leurs lèvres, parfois, sentent trop la lèvre d'homme. Homme trop nombreux. Alors la reine Mab, irritée, les couvre de pustules. Un coup sec sur les harnais qui sont des rayons de lune. Et la voici ailleurs. Un courtisan cette fois-ci. Les narines du dormeur frémissent à l'odeur d'un placet savoureux. Plus loin, c'est un curé dont elle chatouille le nez avec une queue de cochon et qui aussitôt rêve de dîmes augmentées. Plus loin, c'est un soldat. Le voici qui rêve de gorges tranchées, d'assauts, d'embuscades, de lames d'Espagne silencieuses et puis de vin en être sous debout rotant. Après quoi, les tambours lui battent dans les oreilles. Il remue, tressaille, renacle, se réveille, en guise de prière effrayée. Il éructe deux ou trois jurons terribles. Et se rendort. Oui. C'est bien cette reine Mab qui nuitamment vient encrasser les crinières de nos chevaux et porter malheur à ceux qui, au matin, osent les démêler. Et quand les filles dorment, sur le dos, c'est Mab. C'est encore Mab qui s'allonge sur elle, la vieille sorcière. Et leur apprend en songe et vaillamment comment il faut recevoir, supporter, accueillir et fondrer un autre corps dans le sien. Assez, Mercutio, tu parles pour rien. Rien. Ce n'est peut-être rien que des rêves. Simples enfants oisifs. Née d'une imagination en délire, inconstant comme l'air lui-même, et inconsistant aussi à la manière de ces vents qui, après avoir caressé le sein glacé du nord, viennent offrir leurs baisers humides à Vérone. Ce vent, si nous tardons encore un peu, nous aura chassés d'ici. Le souper sera fini quand nous nous déciderons d'entrer. À quelque heure que nous entrions, ce sera toujours trop tôt. Mon cœur le sent. Mon cœur le sait. Un sort en équilibre instable dans les astres. Un sort funeste m'attend dans cette fête.
Qui est-elle pour oser donner aux torches qui brillent des leçons de lumière? On la croirait suspendue à la joue tiède de la nuit, comme un pendentif fabuleux à l'oreille d'un noir d'Éthiopie. Qu'on ne me dise plus que j'ai aimé avant cette nuit, avant cet instant exact. J'ignorais ce que voulait dire le mot beauté. Le son de la voix, ce doit être un Montaigu. Déguisé sous un masque grotesque, il vient railler notre fête. Et bien partout le sang, partout l'honneur des Capulets, je m'en vais le tuer. Sur le champ, sans que ce soit un péché. À Saint-Mandois, qu'avez-vous à parler tout seul? Voyez, mon oncle, un ennemi, un Montaigu. N'est-ce pas le jeune Roméo? C'est lui, c'est Roméo. Du calme, laissez-le faire. Il se comporte séant, un digne gentilhomme. D'ailleurs, tout Vérone salue en lui un homme de belle manière. Pour tous les trésors de la ville, je ne tolérerais qu'il lui fût fait, en ma maison, le plus léger affront. Passer le péché sur les miennes. Alors c'est que le péché sera passé en moi. Impardonnable fou que je suis. Moi t'avoir donné le péché. Et comme tu as raison de me le reprocher, ce péché, rends-le-moi vite. De belles manières. Juliette? Juliette, ta mère, elle a un mot à te dire. Qui donc est sa mère? Oh, Marie, beau jeune homme, sa mère est la maîtresse d'Océan. Et moi qui vous parle, j'ai nourri sa fille avec qui vous causiez. Entre nous, celui qui l'emportera, ma bête à bon Dieu, mon agnelet, aura aussi la bourse bien garnie. C'est une Capulet. Qui est ce gentilhomme? Son nom est Roméo. Et c'est un Montaigu. Thank you.
Le désir, hier encore si ardent, est mort. Il a suffi d'une nuit de fête. Impatient, l'amour tout neuf se rue à l'héritage. Rosaline, qui faisait gémir et pâmer et mourir, maintenant que Juliette est apparue, Rosaline n'est même plus belle. Roméo est aimé, enfin. Mais il se croit haï de son nouvel amour. Juliette est prise au piège. Elle ne peut prêter son oreille aux phrases si tendres de l'ennemi. Mais l'amour vrai les rend forts tous les deux. L'instant leur appartient. Mêlant la peine extrême à l'extrême délice. Il est sage. Sur ma vie, il est allé dans son lit. Les arbres l'ont dévoré. Quoi de plus naturel qu'il se confonde avec le noir de la nuit? La l'âme en deuil de Rosaline. Ah, l'amour. L'amour aveugle. Je sais maintenant où est Roméo. Assis sous un néflier, pensif, rêvant que sa dame est devenue nèfle. La nèfle dont se rient les pucelles. Ah, Roméo, si ta dame était devenue nèfle, beauté offerte, béante comme nèfle, et toi, poire pointue, je gage que la nuit eût été meilleure pour vous deux. Rentrons. Ce grand lit de campagne est un peu trop froid à mon gré. Viens, Benvolio, partons. Romero! Roméo. Pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père. Dépouille le nom que tu portes. Ou si c'est trop demandé, fais simplement serment de m'aimer. Alors moi, je cesserai d'être une Capulet. Qu'est-ce après tout qu'un nom? Une rose, s'il ne s'appelait pas Rose, ne perdrait rien de son parfum. Et ainsi Roméo, s'il ne s'appelait pas Roméo, je garderai toutes les perfections qui me sont chères. Laisse le nom. Il n'est rien de toi-même. Et en retour, tout entière, prends-moi. Dis-moi, je t'aime. Et plus jamais je ne serai Roméo. N'es-tu pas Roméo, fils de Montaigu? Ni l'un ni l'autre, puisqu'il te déplaise. Ici, dis-moi. Les murs sont hauts. La mort peut attendre ce jardin si l'un de mes parents te voit. Ma fleur, il est plus de péril en un seul de tes regards qu'en vain de leurs épées. Si tes yeux me sont doux, je suis invulnérable. Pour rien au monde, je voudrais qu'on te surprenne. La nuit, complice, m'enveloppe de son manteau. Elle te cache aussi mon visage. Sinon, tu y verrais une rougeur de vierge. Je t'ai dit tant de choses ce soir.
M'aimes-tu? Je sais que tu vas répondre oui. Peut-être sera-ce un mensonge. Les parjures d'amant font rire Jupiter. Mon doux Roméo, si tu m'aimes, déclare-le en toute loyauté. Ou bien si tu m'estimes trop vite conquise, eh bien je feindrai la colère. Je te répondrai non à tout et tu me feras la cour. Par la lune bénie qui argente les pointes des arbres du verger, je le jure. Il est inconstante. Il change de visage à chaque quartier. Ne jure pas par la lune, de peur que ta foi comme elle ne varie. C'est le cher amour de mon cœur. Non, ne jure pas. Bien que ma joie dépende de toi seule, je ne veux pas de ton serment. C'est trop tôt. L'éclair va si vite qu'il est déjà passé quand on le regarde. Et l'on ne voit plus que sa trace noire sur le ciel noir. Notre amour est fragile. Un bourgeon. Au souffle de l'été, il sera peut-être devenu fleur quand nous nous reverrons. Que la paix de mon cœur passe dans le tien. Bonne nuit. Tu me laisserais partir ainsi, mal satisfait? De quoi cette nuit pourrais-tu être satisfait? Des vœux d'amour que nous échangerions. Je te les ai donnés sans que tu aies demandé. Je voudrais les avoir encore pour te les donner à nouveau. Même pour cela, ne les reprends jamais. Julien ? J'entends du bruit par là. Adieu, mon cher amour. Julien ! Je viens, je viens. Ami, sois-moi fidèle. Reste. Reste encore un peu. Je reviendrai. Tu veux accomplir le rite qui nous unira. Dès lors, ce sera fait. Je déposerai mon sort à tes pieds et te suivrai de par le monde. Juliette ! Je viens, je viens ! Mais si ton dessein n'est pas pur, je te conjure. Juliette ! Tout de suite, j'arrive ! Cesse de me poursuivre et laisse-moi mes larmes. Demain, j'envoie quelqu'un. Sur mon âme ? Mille fois. Quelle heure demain le messager ? 9 heures. Je n'y manquerai pas. 20 ans se seront écoulés d'ici demain 9 heures. C'est si loin. Mais je t'ai rappelé, je ne sais plus pourquoi. J'attendrai donc qu'il t'en souvienne. Je continuerai de l'oublier si tu es là. Quand tu es là, je ne me souviens que d'une chose. Que je suis bien. Alors je reste. Continue d'oublier. Non. C'est presque le matin. Je te voudrais partie. Et puis non, surtout pas. Amoureuse et jalouse de te voir libre un peu. Doux ami. Bonne nuit. Ces peines si exquises qu'un tel adieu. Bonne nuit. Je le répéterai tant et tant qu'il fera jour.
poignardant l'est encore embrumé de ses traits de lumière, l'aube disperse les ténèbres boudeuses. Avant que le soleil ne hausse son sourcil d'or pour égayer le jour et rendre l'air limpide, il faut que ma corbeille s'emplisse tout entière d'herbes, de fleurs, au suc bienfaisant ou mortel. La terre, tour à tour, est berceau et linceul. Je sais maints fruits aux effets bienfaisants, d'autres vénéneux. Je sais même telle petite baie qui, sous sa tendre écorce, recèle en même temps, selon l'usage qu'on en fait, le pouvoir de guérir et la malice d'oxyre. Il en est de même pour l'homme. Deux ennemis irréductibles campent dans son cœur, grâce et besoin de nuire. Si c'est ce dernier qui l'emporte, alors surgit un ver rongeur qui détruit et vainqueur et vaincu, et qu'on appelle la mort. Bonjour, mon père. Bénédicité. Le bonjour. Ah, mon fils. Viens, ta tête doit souffrir si tu t'es levé si tôt ce matin. Laisse l'insomnie au vieillard, mais qu'un jeune homme à l'esprit libre, au corps dispos, se couche et le voilà dormant. Que ne dors-tu, hein? Un malaise a causé ton réveil, ou bien je dois être proche de dire la vérité, c'est que Roméo est resté levé la nuit entière. C'est vrai, mais jamais repos ne fut plus doux. Rosaline, tu étais près d'elle. Dieu me pardonne. Rosaline. Non, mon père, j'ai oublié ce nom et tous les mots qui étaient en lui. C'est bien, mon fils. Mais alors, où étais-tu? Au bal. Qu'offrait mon ennemi. Et là, quelqu'un m'a blessé. Au cœur. J'ai fait de même. Au cœur. J'implore votre science sainte et votre aide, mon père. Vous le voyez, je suis veuve de toute haine. Et c'est autant pour qui j'ai blessé que pour moi que j'intercède auprès de vous. Sois plus simple, mon fils. Et penche-toi. Et si tu veux un franc pardon, fais une confession sincère et entière. Le plus sincèrement du monde, je vous annonce que j'aime, et pour la vie, la fille du seigneur Capulet. Elle aussi était prise. Il ne nous manque plus que cet accord suprême que vous devez sceller par sacrement. Où se sont faits, quand et comment, la rencontre, la cour, l'éblouissement, l'échange de promesses, vous l'apprendrez chemin faisant. Ce qui importe, c'est que nous soyons mariés aujourd'hui même. Quand Saint-François, qu'est-ce que j'entends ? Rosaline, que tu disais si tendrement chérir, serait-elle déjà abandonnée? C'est par les yeux que tu l'aimais alors, non par le cœur. As-tu oublié jusqu'au sel de tes larmes, cette grande marée de détresse qui inondait ton visage? À ce point, aurais-tu changé? Et si vite? Ah, femme succombée, puisque l'homme lui-même n'est que faiblesse. M'avait souvent reproché ma trop grande ferveur, mon père. Mais le reproche allait à l'excès, qui te morfondait l'âme, pas au sentiment. Vous me disiez alors d'enterrer cet amour. Pas pour que le grain en terre donne aussitôt naissance à une autre folie, plus folle encore. Je vous en conjure, ne m'accablez pas. Celle que j'aime me donne faveur pour faveur. Tendresse pour tendresse. L'autre ne le faisait pas. L'autre? Inconstant. L'autre, comme tu dis, savait très bien, elle, que tu récitais ton amour de mémoire. Et que c'était aimé que tu aimais, pas elle. Allons, viens. J'ai une puissante raison de te venir en aide. C'est qu'une heureuse union pourrait tuer la haine entre vos deux maisons et Dieu y trouverait son compte. Allons, mon père, il faut faire vite. Doucement. On va loin si on marche. On tombe si on court. Et où diantre est passé notre Roméo? N'est-il pas rentré dans sa tanière cette nuit? Pas chez son père, en tout cas, j'ai interrogé son valet. La belle Rosaline, au cœur de marbre, l'aura encore tourmentée. Elle le rendra fou sur ma vie. Tibalt avait porté chez le père de Roméo un message.
Un défi, j'en jurerais. Si c'est cela, Roméo y répondra. Quiconque sait écrire peut répondre à une lettre. Roméo sait écrire et il montrera à Tybalt de quelle plume il se bat lorsqu'on l'a défié. Hélas, pauvre Roméo. Mais il est mort déjà, poignardé par le noir regard d'une blanche colombe. Un poème d'amour dans l'oreille, il a encore vibrante en plein cœur la flèche du petit archer aveugle. Est-ce là homme à affronter Tybalt? Et alors, après tout, quel est-il ce Tybalt? Oh, plus que Sire Tybalt, le prince des chats. Un maître de cérémonie, est-ce courage? Il se bat comme d'autres chants, en lisant les notes sur la portée, en respectant la mesure, les intervalles et toutes les proportions. Un quart de pouce, une, deux, c'est l'épée en pleine poitrine, il massacrerait un bouton de soie. Ah, Benvolio, un duelliste entre les duellistes. La divine passe que la sienne, et son coup de revers, et son toucher. Son quoi? Son toucher. Cesse, voici Roméo. Oh. Tout frais. Sans frais. Un vrai hareng de Saumur. Ah, pauvre cher d'homme. Comme te voilà absente, desséchée, poissonnifiée. Le reconnais-tu, Benvolio? Est-ce bien notre Roméo ou bien son ombre qui, l'ayant perdu comme nous, le cherche et va errante? Le bonjour, signor Roméo. Un bonjour à la française, assorti à votre haute chausse. À la française. Vous nous avez joué un bon tour la nuit dernière. Un bon tour? Moi? Et lequel? Vous nous avez fort savamment planté là. Pardon, bon Mercutio, disons que j'avais fort affaire et que la courtoisie en a peut-être pâti. Fort affaire, vraiment. Et à faire quoi? À faire ma révérence. Oh, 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 oh. Il appelle cela ma révérence. Vos révérences gardées. Si tu cessais de persifler. Moi? Traité de persifleur? Tu vois bien, tu siffles. Pour signaler un bâtiment à bas mort. Oh, deux bâtiments. Une voile masculine et une voile féminine. Et toi, mon éventail, oh, qu'il le lui donne vite, je n'ai pas encore vu l'éventail, mais il ne peut être que plus joli que l'épouvantail. Dieu vous donne le bonjour, messeigneurs. Et qu'il vous donne à vous le bonsoir, gentes dames. Comment ça, le bonsoir? Parfaitement, le bonsoir. L'impudent index du cadran est déjà dressé. Ah, ne vous approchez pas, quel homme êtes-vous donc? Un homme que Dieu a pourri de dons et qui s'applique à les pourrir. Ah, voici qui est bien dit, pourrir parce que pourri. Mes seigneurs, se trouve-t-il parmi vous quelqu'un capable de me dire où je pourrais trouver le jeune Roméo? Le temps que vous le cherchiez, le temps que je vous réponde, et le jeune Roméo sera déjà moins jeune. En tout cas, faute de mieux, c'est moi. Si c'est vous, monseigneur, j'ai une petite confidence à vous délivrer. Elle va le confier à dîner. Oh, une maquerelle. Une fiévée maquerelle. D'ailleurs. Quelle race de lièvre as-tu levé, Mercutio? Gibier ou poisson? Oh, équivoque en tout cas. Oh, ranci pour le moins, tout juste bonne, en se bouchant les narines, à faire un pâté de caramel. Oh, oh, une vieille rase, veuve d'un lièvre vieux, ce que ça nous rase, ne vaut-il pas mieux? À tout à l'heure, Roméo. Nous te retrouverons chez ton père, nous allons y dîner. Je vous suis. Adieu, vénérable vieille. Oh, Dieu. Et mon cœur. Dites-moi, mon beau seigneur, quel est donc ce marchand de gueuserie
qui étale si impudemment sa marchandise. Nourrice, c'est un gentilhomme. Ouais. Un gentilhomme qui aime à s'entendre dire en une minute plus de choses absurdes qu'il n'en ferait en un mois. Eh ben, qui se garde de parler mal de moi. Sinon, je saurais lui rabattre son kéké. Fut-il deux fois plus vert qu'il n'est. À lui avant un autre bougre comme lui. Et même si je n'y parvenais pas moi-même, je trouverais des gens pour le faire à ma place. Et toi, Peter, toi, tu restes là, hein, tu laisses le premier coquin me maltraiter à sa guise. Oh, mon Dieu, mettez-moi que je suis irritée. Chacun de mes membres ensemble, séparément. Oh, le monstre, le gueule. Mais un mot seulement, un mot, monsieur. Comme je vous le disais tout à l'heure, ma jeune maîtresse m'envoyait vous trouver. Ce que j'avais à vous dire, permettez-moi de le garder encore un moment par-devers moi. Mais laissez-moi d'abord vous assurer que si vous vouliez, comme on dit, la mener au paradis des innocentes, ce serait là une bien vilaine façon de vous conduire. Car ma maîtresse est toute jeune, une églantine du matin. Nourrice, porte mes salutations à ta dame et maîtresse. Je te jure. Ah, brave cœur, eh bien, je lui dirai tout cela. Que lui diras-tu, nourrice? Tu n'écoutes rien. Je lui dirai, monsieur, que vous avez juré et que si je comprends bien, vos intentions sont d'un gentilhomme. Qu'elle trouve un moyen de venir à confesse cet après-midi. Le bon frère Laurent y sera, il la confessera, puis il nous mariera. Et voici pour ta peine. Oh non, non, monsieur, vraiment non, pas un désir. Allons, allons, accepte. Cet après-midi, mon bon seigneur. Elle y sera. Tiens-toi derrière le mur de l'abbaye. Dans une heure, j'y enverrai mon valet. Ouais. Merci pour tout. Porte ma ferveur à ta maîtresse. Quand Nourrice est partie, la cloche sonnait 9 heures. Elle avait promis de revenir une demi-heure plus tard. Le soleil est au plus haut de son parcours de la journée. Les 3 heures les plus longues, il les a gravies. Et Nourrice n'est toujours pas là. Qu'a-t-elle le cœur et le sang chaud de la jeunesse? Elle se serait fait balle. Même elle l'aurait lancé à Roméo qui me l'aurait déjà renvoyé. Mais la vieillesse est lente. Elle traîne un corps de plomb que la mort commence à refroidir. La voici. Alors, nourrice? Oh, que je suis lasse un instant. Laissez-moi respirer. Tous les hommes font mal. Nourrice, je t'en prie. Allons, dis, parle. Quelle honte, seigneur! Ne voyez-vous pas que je suis hors d'haleine? Mais tu n'es pas hors d'haleine puisque tu as assez d'haleine pour me l'expliquer. Tu mets plus de temps à excuser ton retard qu'à me conter ce que j'attends. Tout va-t-il bien ou mal? Eh ben, on peut dire que tu n'as pas eu la main heureuse, non? Ça, on peut dire que tu ne sais pas choisir un homme. Roméo, non? Certes, son visage est plus beau que tout autre. Ses jambes aussi les mieux tournées au monde quant à sa main, son pied, le reste de son corps. Quoi qu'il n'y ait rien de particulier à en dire, ils sont incomparables. Pour ce qui est de sa courtoisie et de ses fréquentations. En tout cas, lui, il est doux comme un agneau. Allez, va, ma fille, va. Serre bien le bon Dieu. Comment, vous avez déjà dîné à la maison? Non, non, non. Tout cela, je savais déjà. Mais vite, que dit-il de notre mariage? Ah, j'ai mal à la tête. La maison, je dis que j'avais mal aux os. Ton bien-aimé dit, en bon gentilhomme qu'il est, donc est ta mère? Oui, ma mère? Oui. Mais à la maison, veux-tu qu'elle soit? Oh, quelle façon étrange tu es de me répondre. Ton bien-aimé dit, où donc est ta mère? Ah, oui, comme elle boue, c'est du joli. Moi qui pensais qu'elle allait me donner un cataplasme pour soulager mes pauvres os moulus. À l'avenir, ma belle, tu porteras tes messages toi-même. Hein? Oh, Nourrice. Oh. Qu'a dit Roméo? Vous permettons d'aller à confesse aujourd'hui? Oui. Oui. Vite alors, dans la cellule du bon frère Laurent. Un époux t'attend qui te fera femme. Ah, on dirait que tu reprends les couleurs, hein? Il serait temps. Ah là là, j'ai beau m'échiner à te rendre heureuse, être ton esclave. Cette nuit, ton gentil monsieur sera dans ton lit, vaillant, nerveux, affamé. Je l'ai bien observé tout à l'heure. C'est toi, ma bête à bon Dieu, c'est toi qui seras à l'ouvrage. Bon, moi, je vais manger, hein. Bon, toi, file à l'église, confesse-toi, et à la pénitence. Parfait bonheur, nourrice chérie. Ego te absolvo a peccatis tuis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
À notre acte sacré, le ciel daigne sourire et nous épargne d'en avoir plus tard repentir. Ah, voici la dame. Bonsoir, le saint confesseur. Un autre que voici vous rendra le bonsoir pour nous deux. Alors le bonsoir à lui, pour qu'il puisse le rendre. Suivez-moi, suivez-moi, nous allons faire vite, car je ne veux vous laisser seul, même au prix de vous déplaire, qu'unis selon l'Église de Dieu. Mercutio, rentrons! Ouais, il fait lourd. Et les Capulets rôdent. Si nous les rencontrons, c'en est fait. Un sang de rage bout dans nos veines. Ah, toi. Tu es comme ces gaillards qui, à l'auberge, posent en entrant leur épée sur la table et disent « Dieu fasse que je n'ai pas à m'en servir !» et qui, au premier verre, se prennent de querelle avec l'aubergiste. Moi, je suis comme cela. Allons, allons. Tu es un jeune Italien, prompt à t'émouvoir, puis tout ému de l'être. Si vous étiez deux dans ton genre, il n'y en aurait bientôt plus un seul, car vous vous seriez déjà entretués. Toi, mais pour un poil de bas, de plus ou de moins, tu oxyrais un homme. Tu défierais ton voisin s'il cassait des noix sous le seul prétexte que tu as les yeux noisés. Dieu sait pourtant que ce penchant t'a déjà valu des coups. À en avoir la cervelle brouillée, comme œuf, précisément. Et c'est toi qui voudrais me faire la leçon et me prémunir contre la querelle. Mercutio, si j'étais aussi querelleur que toi aujourd'hui, je vendrais ma vie tout entière contre l'assurance de vivre les quelques quarts d'heure qui viennent. Ta vie entière? Insensé! Par ma tête, les Capulets. Par mon talon, sa main diffère. Seigneur, bonsoir. Un mot à l'un de vous. Un mot seulement? Ajoutez-y quelque chose. Un coup, par exemple. Un mot et un coup. J'y suis assez disposé. Pour peu qu'on m'en donne l'occasion. Voyez-vous ça? Est-ce que tu ne sais pas saisir l'occasion sans qu'on te la donne? Je trouve que Roméo et toi vous accordez trop bien. Accorder? Ah, ça nous prends-tu pour des ménestrels? Si tu nous prends pour des ménestrels, alors gare aux notes discordantes. Voici mon archet qui te fera danser. Ah, nous nous accordons! Eh bien, que le concert commence! Oh! Le lieu est fréquenté. Retirez-vous plutôt en quelque endroit privé. Ou mieux, entretenez-vous de sang-froid, de vos griefs. Tout le monde peut vous voir. Qu'ils nous voient. Je ne bougerai pas pour leur faire plaisir. Paix ! Mercutio, voici mon homme. Roméo, tout l'amour que je nourris pour toi m'incline à t'accueillir par ce seul mot. Tu es un lâche. Tybalt, la raison que j'ai, moi, de t'aimer suffit à absoudre la rage de ce mot. Je ne suis pas un lâche. Adieu donc, car je le vois, tu ne me connais pas. Hola, l'ami!
Ceci n'excuse pas tous les affronts que tu m'as faits. Tourne-toi et dégaine! Jamais je ne t'ai fait affront. Et je t'aime bien plus que tu ne peux l'imaginer. Le jour viendra où tu sauras pourquoi. Aussi cher Capulet, et ce nom m'est aussi cher que le mien. Tiens-toi pour satisfait. Non ! Calme déshonorant. Vile soumission. Il ne sera pas dit que ce fier à bras pourra crier victoire. Allons, Tybalt, dénicheur de rats. Viens par ici. Que me veux-tu ? Prince des chats, seulement une de tes 9 vies pour en disposer à ma guise. Allons. Dépêche-toi de tirer ton épée par les oreilles. Sinon, c'est mon épée qui va te chatouiller les oreilles. À toi, Mercutio. Mercutio, mon ami, rentre ton épée. Allons, allons, monsieur, votre fameuse passe. Mais... Tybalt, Mercutio. Oh, un ordre exprès du prince condamne les combats dans les rues de Vérone. Dégage aussi, Benvolio. Abattons leurs armes. Oui. Je suis blessé. La peste soit sur vos deux maisons! Mon page. Porte-toi. Ok, on va chercher un barbier. Courage, ami, la blessure est bénigne. Non! Oh, elle n'est pas aussi profonde qu'une source, ni aussi large qu'un portail d'église. Oh. Oh, mais n'importe. Elle suffira. Demandez à me voir demain. Mais je serai dans le trou. Oh, la peste soit sur vos deux maisons! Oh. Oh, mourir. Les égratignures de ce chien, de ce rat, de cette souris, de ce chat. Et vous, pourquoi êtes-vous intervenu dans le jeu? Il m'a touché par-dessous votre bras. Je croyais agir au mieux. Benvolio, vite. Benvolio. J'avais mes dents. Oh. La peste soit sur vos deux maisons. Elles ont fait de moi de la bonne viande à vermine.
brave Mercutio est mort. Ce jour sombre présage d'autres jours noirs. Le mal est en route. Plus rien ne l'arrêtera. Thémat ! Tu m'as traité de lâche tout à l'heure. Reprends le mot. Et vite ! Car l'âme de Mercutio flotte encore au-dessus de nos têtes. Elle attend la tienne pour lui faire escorte. Elle ne voyagera pas seule. Ce sera toi ou moi. Ou tous les deux. Je le suivais partout. Tu vas le suivre là où il est. Que ceci en décide. À vos pieds, tué par Roméo, venait tout juste d'oxyre le bon Mercutio, Mercutio, votre parent. Tybalt, Tybalt, l'enfant de mon frère est mort. Prince, oh mon cousin, prince juste et sensé, de ce sang si cher qu'on vient de répandre, ordonnez à l'instant que soit versé le sang des Montaigus. Benvolio, qui a le premier tiré l'épée? C'est Tybalt! Oh. Qu'y a-t-il? Oh, hélas, hélas, il est mort! C'en est fini de nous! Réponds! S'est-il tué? Dis oui s'il l'est, dis non s'il ne l'est pas! De mes yeux, j'ai vu sa blessure.
Rien qu'un pauvre cadavre. Un cadavre terrible, pâle comme la cendre et barbouillé de sang caillé sous le soleil. Oh, brise-toi, mon cœur. Oh, Tybalt, mon ami, le meilleur. Qui eût cru qu'un jour je devrais te voir morfondu. Mais où tu es? Et Tybalt, lui aussi? C'est Tybalt qui n'est plus. Roméo est banni. Roméo qui l'a tué est banni. Oh Dieu. La main de Roméo aurait versé le sang de Tybalt. Tybalt n'est plus. Roméo est banni. Oh, mais pourquoi n'as-tu pas ajouté ton père et ta mère sont morts eux aussi? Puis la mort de Roméo et celle de Juliette. Banni. Ce mot n'a point de terme, point de limite, point de mesure. Il n'y a plus de mesure non plus. Pour dire mon infortune. Nourrice, où sont mon père et ma mère? Oh, pleure et se lamente sur le corps de Tybalt. Voulez-vous les rejoindre? Leurs larmes vont-elles laver ses blessures? Quand leurs yeux seront secs, les miens s'inonderont à la pensée du malheur qui frappe Roméo. Banni. Du coup, me voici la fois neuf. Et veuve. Viens, nourrice. Ce n'est plus Roméo, mais la mort qui rend le front de ma virginité. Viens, pauvre ami craintif. Désormais, dame, misère est ta compagne. Mon père. Quel est l'arrêt du prince? Sans doute un jugement dernier. Non. Non, il a ordonné ton bannissement et non ta mort. Bannissement. Sois pitoyable. Et dis plutôt la mort. Plus que la mort, l'exil est effroyable. Roméo, sois patient. Et sois curieux, le monde est immense. Hors des murs de Vérone, il n'y a pas de monde. Seulement, purgatoire, enfer, tourment. C'est torture et non pas merci que me consent le prince. Où vit ma Juliette? Un pauvre chien, un châle, le moindre sourisseau, tous êtres indignes pourront la contempler. Et Roméo ne pourra pas. Il est banni! Homme privé de raison, écoute-moi. Et arme-toi, tu vas affronter l'adversité. Je sais, un lait très doux qui épanchera ta soif. C'est la philosophie. Au diable, la philosophie! Puisqu'elle ne saurait créer une Juliette, déplacer une ville ou annuler l'arrêt d'un prince, elle ne sert donc de rien. Mais taisez-vous, mon père! Je le vois, les fous n'ont pas d'oreilles. Pourquoi n'auraient-ils? Quand les sages n'ont pas Dieu. Voyons ensemble ce que l'on peut faire. Rien. Vous n'êtes pas jeune. Vous n'êtes pas amoureux de Juliette. Vous n'êtes pas marié depuis une heure et meurtrier depuis quelques minutes. Vous n'êtes pas épris d'un être à en crier, séparé de lui par un arrêt terrible. Roméo, debout. Debout. Cache-toi. Écoute comment on frappe. Allez, debout. Tu vas être pris.
Mais qui frappe ainsi? Que voulez-vous? Et d'où venez-vous? Ouvrez-moi donc! Je vous dirai mon message, c'est de la part de Dame Juliette! Ah, alors vous êtes la bienvenue. Oh, mon frère, mon bon frère! Où donc est Roméo, le seigneur de madame? Là, au sol, ivre des pleurs qu'il verse. Oh! Il est dans la même détresse que madame! Levez-vous, mon seigneur! Pour l'amour de Juliette, levez-vous! Ma nourrice, tu parles de Juliette. Que devient-elle? Elle pleure, elle se jette par terre, elle crie le nom de Tybalt, et puis elle crie le nom de Roméo, et puis elle retombe. Comme si mon nom la tuait. Semblable en tout point à cette main maudite qui a tué Tybalt. Je vais tuer ce nom! Arrête! Non. Es-tu un homme? On le croirait à ton aspect, pas à ton comportement. Tes larmes sont d'une femme et tes actions d'une bête en fureur. Tu m'étonnes, vraiment. Sur l'honneur de mon ordre, je croyais ton caractère mieux trempé. Tu as tué Tybalt et tu veux te tuer. Et de ce double coup, tu veux tuer aussi l'épouse qui vit de ce que tu vis. Ne vois-tu donc pas qu'en agissant ainsi, tu parjures l'amour que tu avais juré? La Juliette est vivante. Elle dont le cher souvenir te navrait tout à l'heure. La loi elle-même, indulgente, loin de trancher tes jours, te voue au seul exil. Mais tu devrais remercier Dame Fortune de t'être si outrageusement favorable. Et tu te plains, tu gémis, tu te roules au sol. Prends garde, Roméo. C'est ainsi que l'on meurt misérable. Comme c'était prévu, va trouver ton amour. Monte à sa chambre. Donne-lui réconfort et tendresse. Veille seulement à l'avoir quitté avant l'heure où s'installe le guet aux portes de la ville, sinon tu ne pourrais plus gagner Mantoue. Et c'est là qu'il te faut demeurer, jusqu'au jour où nous pourrons proclamer votre mariage, te rendre tes amis et la grâce du prince, enfin te rappeler ici où tu connaîtras 1000 joies pour chaque pleur versée. Va, nourrice, rends mon hommage à ta maîtresse, qu'elle presse de coucher toute la maison. Le chagrin de chacun devrait incliner au sommeil et aux portes closes. Et dis-lui que Roméo vient. Oh, Seigneur, que ce sont là de bons conseils. Je passerai volontiers toute la nuit à les entendre. Le savoir est une bien belle chose. Pars vite maintenant, Roméo. Tout ton avenir tient dans les minutes qui viennent. Ou bien éloigne-toi de la ville avant que le guet soit en place, ou bien fuis dès l'aube sous un déguisement. Et demeure à Mantoue. Je trouverai le moyen de te faire savoir de temps en temps ce qui se passe ici. Et de te tenir informé de toutes choses favorables. Donne-moi ta main. Adieu. Et bonne nuit. Adieu, mon père. Un triste événement, monsieur, qui vient de survenir, ne nous a pas permis de pressentir notre fille. Voyez-vous, elle était très attachée à son cousin Tybalt. Moi aussi, je l'aimais. Mais nous naissons pour mourir, c'est ainsi. Il se fait tard. Elle ne descendra pas ce soir. Qui fait sa cour en temps de peine, perd sa peine. Adieu, madame. Et mon hommage à votre fille. Sans faute. Et dès demain, j'interrogerai son cœur. Ce soir, elle est enfermée dans son chagrin. Et comte, je prends sur moi d'engager l'amour de mon enfant. Ma femme, allez la voir. Lui annoncer que mon cher Paris l'aime. Dites-lui, notez-le bien, que mercredi prochain... Mais, au fait, quel jour sommes-nous? Lundi, monsieur. Lundi? Alors, mercredi est trop tôt. Dites-lui jeudi. Jeudi, nous la marierons au comte. Tout sera prêt? Êtes-vous d'accord avec Mad? Jeudi vous convient-il? Monseigneur, je voudrais que jeudi fût demain. Eh bien donc, ce sera jeudi. Adieu. C'est qu'il est tard, ma foi. Si tard que bientôt l'on pourrait dire qu'il est tôt. Hola. Qu'on m'éclaire. À ma chambre. Bonne nuit.
Monsieur Rossignol, le jour n'est pas là. Pas déjà. Crois-moi, mon cher amour, c'était le Rossignol. C'était l'Alouette. Vois, des lueurs s'allument à l'Orient. Regarde-les sur ton corps. Elles ont gambadé au sommet des collines d'ombre. À présent, elles sont là, sur la pointe rose de ton sein. Faut vivre et partir. Faut rester et mourir. Le jour n'est pas là. Pas déjà. La nuit n'a pas pu passer aussi vite. C'est un météore, inventé tout exprès par le ciel pour éclairer ta route vers Mantoue. Tu vois bien qu'il fait nuit. Reste. Qu'il s'empare de moi et me mette ta mort, j'y consens. Ce sera moins cruel que de quitter tes bras, de dénouer nos jambes. C'est la nuit, Juliette. Qu'elle vienne définitive, puisque c'est ton vœu. Non, je ne veux pas. C'est le jour. C'était l'Alouette. Vois comme elle chante faux et aigu. Un crapaud. Son cri nous arrache l'un à l'autre. Il fait flotter nos deux mains, nos deux corps dans le vide. Il fait à tout instant plus clair. Va-t'en. Oui, plus clair. Non, plus noir pour nous. Juliette, vite, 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 elle arrive. Qui ça, nourrice? Ta mère. Le jour se lève. Sois prudente. Roméo. Adieu. Adieu, un seul baiser, je descends. Toi, chaque minute de chaque jour. Une minute sans Roméo est longue comme des jours entiers. Je serai bien vieille quand tu reviendras. Adieu. Toute occasion me sera bonne de te faire un signe d'amour. Crois-tu que jamais nous nous retrouverons? J'en suis sûr. Et notre chagrin d'aujourd'hui, si violent, sera devenu souvenir tendre. Oh, Dieu, que j'ai de mauvais présages. Tu es là devant moi, pâle, égaré, un mort sortant de sa tombe. Toi aussi, tu es pâle, mon amour. Le chagrin s'est gorgé de ton sang et du mien. Adieu. Oh, fortune! Toi qu'on dit inconstante, sois-le. Mais oui, sois inconstante. Tu m'as pris, Roméo, qui est fidélité. Renvoie-le-moi, fortune. Vite, fortune, vite! Comment? Déjà levée, ma fille? Ma mère? Si tard et point couché? Ou si tôt et déjà levée? Je ne me sentais pas bien. Quoi? Tu pleures toujours la mort de ton cousin? Crois-tu que tes larmes le tireront du tombeau? Ne crains rien. Nous saurons bien le venger. Je dépêcherai à Mantoue. Roméo se tient terré, un homme à nous. Porteur d'un breuvage un peu spécial. Et le meurtrier ira vite rejoindre sa victime. J'ose espérer alors que tu te tiendras pour satisfaite. Je ne serai satisfaite que devant le cadavre froid de Roméo. Si vous trouvez le poison, madame, confiez-le-moi. Je le porterai moi-même et j'assisterai joyeuse à son trépas. Je trouverai la mixture. Mais j'ai pour toi, mon enfant, de joyeuses nouvelles. Vraiment, tu as un bon père. Un père qui, pour te tirer de la tristesse où tu es, a su prévoir pour toi un jour de joie inespérée et tout proche. Je dis, de bon matin, le jeune et noble, le très digne comte Paris en l'église Saint-Pierre, fera de toi son épouse. Comment? Elle ne veut pas.
Mon bon père, je vous en supplie, à genoux, un seul mot. Non, jeune effrontée, désobéissante créature, écoute bien ceci. Soit jeudi à l'église ou jamais plus ne me viens regarder en face, non ? Pas un mot ! Ne réplique rien, ne réponds pas la même démange. Oh, calmez-vous, monseigneur. Pain de Dieu ! On veut me rendre fou. Comment ? De jour, de nuit, à toute heure, en tout temps. Au travail, au repos, seul à seul, dans le monde. J'avais un unique souci. L'avoir mariée. Et quand enfin on a trouvé un gentilhomme, de noble lignée, jeune, ayant du bien, d'excellente éducation, regorgeant à ce qu'on dit de talents estimables, et de plus, aussi bien fait qu'on le peut rêver, ma géniarde pleureuse, sitôt qu'on vient lui annoncer cette bonne fortune, s'écrie « Je ne veux pas encore me marier, je suis trop jeune et ne serais aimé, ayez la bonté de m'excuser !» Je l'aurai, la bonté. Si tu ne consens point, tu pourras aller paître où tu voudras, hormis chez moi. Prends garde. Réfléchis. Je ne plaisante pas. Jeudi est proche. La main sur le cœur, réfléchis. Si tu es bien ma fille, je te donne à mon ami. Si tu ne l'es pas, pends-toi, mendie, et meurs de faim dans les rues, je ne te connais plus. Tu n'auras aucune part, jamais, de ce qui est à moi. Compte-y ! Car je ne reviendrai pas sur ce que je te dis. Mère, ma chère mère, vous, du moins, ne me repoussez pas. D'un mois, de 8 jours, obtenez qu'on retarde ce mariage. Ne me parle pas. Je ne dirai plus un mot. Agis à ta guise. Oh, nourrice, console-moi. Conseille-moi. Parle-toi. Une parole de réconfort. Eh bien, voilà. Roméo est banni. Il y a tout à parier que jamais il n'osera venir te réclamer. Et même s'il le faisait, ce ne pourrait être qu'en cachette comme un voleur. Alors tout bien pesé, m'est avis que le mieux, c'est d'épouser le comte. Hé ! C'est un gentilhomme des plus aimables ! Roméo à côté de lui a un torchon ! Que dis-je, un torchon ? Une serpillière ! Non, mais est-ce que tu as bien regardé, Paris ? L'aigle des cimes n'a pas l'œil aussi vert, aussi vif que le sien. Tiens, que je meurs de mal mort si je me trompe en te disant que ce second époux vaut mieux que le premier. En tout cas, le premier est mort. Et s'il ne l'est pas, il ne vaut guère mieux. Et pour ce qui est d'en faire usage, je t'en défie bien. Dis-tu cela du fond du cœur ? Mais oui, que je sois damnée. Amen. Quoi ? Merci, nourrice. Tu m'as fait du bien, beaucoup. Va dire à ma mère que je suis très fâchée d'avoir mécontenté mon père et que je vais de ce pas me confesser. Va. Oh, par Marie, j'y cours. Voilà que tu agis comme tu dois. Un infernal vieille. Le démon fourchu t'a cuit dans sa marmite. Quel est ton péché le plus horrible ? Me vouloir par jure ? Ou dénigrer devant moi ce Roméo que j'aime ? Adieu, mauvaise conseillère. Je n'ai plus de cœur pour toi. Jeudi, monsieur, déjà. Le délai est bien court. Mon beau-père Capulet l'a désiré ainsi. Et je partage sa hâte. Et vous ne savez pas ce qu'en pense la dame ? Le procédé n'est pas bien droit, je ne l'aime pas. Elle pleure sans fin la mort de Tybalt. Et l'occasion de ma guerre était donnée de lui parler d'amour. Salut à vous, madame. Et bientôt mon épouse. Ce qui doit être sera. Mon père, êtes-vous disposé à m'entendre dès à présent ou dois-je revenir ce soir, après la messe ? Je suis disposé à présent. Il me faut, monseigneur, vous prier de nous laisser. Dieu me garde de faire obstacle à la dévotion. Adieu, Juliette. Jeudi de bon matin, j'irai vous réveiller. Adieu. Ton chagrin, Juliette. Je viens d'apprendre que tu dois épouser sans délai possible dès jeudi le comte Paris. Ne me dites pas que vous savez cela, mon père. Si vous ne disposez pas du moyen de l'empêcher,
si toute votre sagesse se déclare impuissante. Alors convenez que je suis sage, moi, de vouloir mourir. Ce poignard ne me quitte plus. Devant Dieu, mon cœur appartient à Roméo. Vous avez uni nos mains. La mienne ne se donnera à nul autre. Si tout votre art, tant d'années de savoir ne peuvent me fournir une issue honorable, alors ce poignard se fera juge et bourreau et libérateur. J'ai grande soif de mourir, mon père. Écoute, enfant, j'entrevois comme un espoir. Mais il exige un acte aussi désespéré que celui auquel je veux t'arracher. Si vraiment, plutôt que d'épouser Paris, tu avais le sombre courage de te tuer, sans doute serais-tu de taille à affronter le visage même de la mort. Si tu oses cela, j'ai ton remède. Rentre chez toi. Fais bon visage. Proclame que tu acceptes d'épouser Paris. Demain est mercredi. Veille le soir venu à te coucher seul. Éloigne ta nourrice. Prends cette fiole. Et lorsque tu seras au lit, bois-en le contenu. Tu sentiras bientôt le gel gagner tes veines. Le sommeil t'envahir. Ton pouls cessera de battre. Tu seras froide. Sans souffle, tes joues passeront du rose tendre à la lividité du cadavre. Mais tes yeux seront fermés par des paupières éteintes. Tu resteras ainsi, membre raide, glacé, durant 42 heures. Ainsi le fiancé arrivant le matin te trouvera au lit, morte. Alors, selon l'usage, on t'exposera revêtu de tes plus beaux atours. Dans une bière ouverte, on te transportera dans l'ancien caveau où reposent les capulets des fins. Et pendant ce temps-là, alerté par une lettre de moi, le mettant au fait de notre stratagème, Roméo accourra. Ensemble, nous surveillerons ton réveil. Tu ouvriras les yeux comme après un bon sommeil. Et le soir même, Roméo pourra t'emporter à mon tour. Pars maintenant. Sois résolu. Et sois heureuse. Oui. Ces parures sont des plus jolies. Mais je t'en prie, gentille nourrice, cette nuit, laisse-moi seule avec moi-même. Oui, bonne nuit. Reposez-vous, vous en avez besoin. Adieu. Dieu sait quand nous nous reverrons.
Tu vois cette poussière? Ce sont les os de tes ancêtres ensevelis depuis des centaines d'années. Leurs esprits te frôlent, te touchent. Comme elles sont loin les mains tièdes de Roméo sur ton corps. Bois! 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 Arrête, Tybalt! Arrête! Je bois. Vite, vite! Un second coq a déjà chanté. Le jour est là. Nous allons voir arriver le con. Avec sa musique, à l'heure, comme il l'a promis. Toi, Doris, va réveiller Juliette, habille-la. Je vais à la rencontre de Paris. Allons, dépêche, fais vite, je te dis. Allons, maîtresse, allons, Juliette, debout, ma petite limace, mon petit oignon, ma jolie petite mariée. Debout, Juliette! Oh, quoi, pas un mot! On aura trop rêvé cette nuit! Ah, bah, dors, dors pour toute une longue semaine! Car cette nuit, je te le promets, avec l'aide bien active du comte, tu n'auras pas le temps de fermer les yeux, ni les jambes! Juliette! Juliette! Oh, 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 il faut pourtant qu'elle s'éveille! Allons, debout, debout, ma petite mariée! Comment, tout habillé avec ta robe et tu t'es recouchée, Juliette, ma petite tourterelle, il est temps de se remuer. Juliette, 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 Juliette. Juliette, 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 Juliette. Vacarme. Ah, regardez, oh, l'affreux jour, oh, l'affreux jour. Mon enfant, mon unique vie. Mais ouvre les yeux. Reviens ou bien je meurs. Au secours. Au secours, au secours, au secours, appelle, au secours, appelle. Eh bien, voyons qu'elle vienne, son seigneur est là. Elle est morte, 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 morte. Fatal, jour maudit. La fiancée est-elle prête à se rendre à l'église? Oui, ta sirène. On n'en plus revenir. Malheur, malheur, malheur. Oh, méprisable jour. Jour le plus affreux qu'il m'était donné de vivre. Oh, jour noir, jour de nuit, jour sans jour. Belle. Je vous en conjure. Belle, on ne combat pas la confusion par la confusion. Le ciel et vous, vous partagiez la jeune fille, le ciel à tout prix, cela vaut mieux pour elle. Votre part appartenait tôt ou tard à la mort. Le ciel garde la sienne pour l'éternité tout entière. Vous vouliez son bonheur, n'est-ce pas? C'était votre ciel à vous. Pourquoi pleurer à présent, alors qu'au-delà des ombres, elle s'élève jusqu'à son ciel à elle? Si vous l'aimiez pour vous-même, vous l'aimiez mal. Un mariage heureux doit-il durer longtemps? Elle est morte, jeune épouse, dans un amour parfait. Séchez vos pleurs. Mettez un brin de romarin sur ce beau corps. Et selon la coutume, dans ses plus riches atours, qu'on la porte à l'église. Il est dans la nature des choses de pleurer un si grand malheur, mais la raison se noie
d'un excès de douleur. Allons. Que tout ce que nous avions apprêté pour la fête, changeant et de couleur et de destin, serve aux funérailles. Du festin nuptial faisant repas de deuil. Des chants d'allégresse, un long gémissement. Que le corps de la morte ait les fleurs de l'épouse. Que toute chose, enfin, soit changée en son contraire. Retirez-vous, monsieur. Et vous, madame, suivez-le. Et vous aussi, comte Paris, préparez-vous à accompagner ce beau corps à son lieu de sépulture. Des nouvelles de Vérone. Balthazar, dis-moi que tu m'apportes un message du frère. Comment va madame? Comment se porte Juliette? Son corps repose dans le tombeau des Capulets. Je l'y ai vu déposer. Je me suis hâté de venir vous l'apprendre. C'est vrai ce que tu dis? Alors je vous défie, étoile du ciel. Va! Apporte-moi de l'encre et du papier. Procure-toi des chevaux de poste. Dès ce soir, je pars. Je vous en prie. Votre visage est pâle et hagard. Vos yeux annoncent le malheur. Tu te trompes. Laisse-moi. Fais ce que je t'ordonne. Mais n'as-tu pas une lettre du frère pour moi? Non, mon bon seigneur, non. N'importe. Retiens les chevaux, je te rejoins. Juliette, dès ce soir, je serai couché à tes côtés. Je vois que tu es pauvre. Tiens, prends cette bourse. Donne-moi une dose de poison, du rapide et du sûr, qui se répande dans les veines en un éclair, si bien que l'ayant bu en soit mort avant même de tomber. On peut trouver cela, mais la loi est rude à Mantoue. Elle punit de mort quiconque en fait commerce. Tu t'es vu? À demi nu? La faim, la misère au fond des yeux, et tu crains de mourir? Ne sois plus pauvre, enfreins la loi. Tiens, prends, et vis. C'est ma pauvreté qui répond oui. Ce n'est pas moi. C'est ta pauvreté que je paie, pas toi! Mettez cela dans un peu d'eau. Buvez d'un trait. Auriez-vous la force de 20 hommes, vous serez sur le champ expédié. Tiens ton or. Il te rendra cupide. C'est moi qui te vends du poison, tu ne m'en as point vendu. Adieu. Ah, mon frère en Saint-François, tu viens de Mantoue. Que t'a dit Roméo? Vite, donne-moi sa lettre. C'est-à-dire, j'étais allé chercher pour compagnon de route un frère de notre ordre, visiteur de malade, et au moment même où je le trouvais, des enquêteurs surgirent. À les en croire, dans la maison où nous étions, quelqu'un était frappé de la peste infectieuse. Ils consignèrent les portes et nous interdirent de sortir. Alors, qui a porté ma lettre à Roméo? La voilà. Je n'ai pu ni la lui faire tenir, ni vous la renvoyer, tant la peur de la contagion était grande. C'est que par Saint-François, ce n'était pas un message banal. Ce fâcheux accident pourrait causer de grands malheurs. Vite, frère Jean, trouve-moi un levier de fer et apporte-le-moi tout de suite. J'y cours, mon frère. Vous l'avez dans l'instant. Il me faut donc aller au sépulcre tout seul. Dans 3 heures, la belle endormie va s'éveiller. Et elle me maudira si Roméo n'a pas été instruit de tout ce qui se passe. Thank you.
la torche. Va, tiens-toi à l'écart. Allonge-toi au sol. Il est tout creusé de ombre et le moindre bruit de pas résonnera à tes oreilles. Siffle alors. Je saurai que quelqu'un approche. Sois ces fleurs sur ton lit d'épousée. Lit de ténèbres que la terre et le roc vont recouvrir. Chaque jour, je viendrai accomplir le rite de fleurir ton tombeau et pleurer mon amour. Remettre à mon seigneur et père. Promets, sur ton âme, quoi que tu vois, que tu entends, de te tenir à l'écart et de ne pas m'interrompre. Si je descends ainsi dans le lit de la mort, c'est avant tout pour revoir le visage de madame et pour ôter de sa main de glace un anneau très précieux que je dois employer à un très cher usage. Retire-toi et ne t'avise pas de revenir à pied ce que je pourrais faire ensuite. Par le ciel, je te déchirerai membre à membre. Et j'éparpillerai tes restes dans cette terre, si affamée de cadavres. Mon dessein se nomme folie et furie. Nul n'y fera obstacle. Tiens. Prends. Vie prospère. Adieu. Va-t'en, mon ami. Qui vous êtes repu de la plus délectable chair du monde. Je forcerai votre gueule à s'ouvrir et je vous gorgerai de plus de chair encore. Fil Montaigu, suspends ton acte sacrilège. Tu oses poursuivre ta vengeance au-delà du tombeau? Arrête! Obéis, suis-moi, ta mort t'attend. Il m'attend, c'est vrai. J'ai rendez-vous ici avec elle. Noble jeune homme, ne tente pas le chagrin désespéré qui m'habite. Fuis! Pars! Ne vois-tu pas que c'est contre moi que je suis armé? Va-t'en! Survie. Tu pourras dire plus tard que tu le dois à la pitié d'un fou. Je n'ai rien à faire de tes adjurations. Je t'arrête pour basse félonie. Tu as eu tort de m'exaspérer. Ouvre la tombe et allonge-moi près de Juliette. Le comte Paris, le parent de Mercutio. N'était-ce pas lui qui devait épouser Juliette? Ou bien l'ai-je rêvé? Comme moi,
Le destin t'a inscrit au livre d'infortune. Je vais te déposer là où dort Juliette. La mort a pu dérober ton haleine, comme l'abeille le pollen des fleurs. Mais elle n'a pas eu de prise sur ta beauté. Tybalt. Tu gis là dans ton linceul sanglant. Regarde. Te rendre plus franche réparation, mon cousin, que de cette main qui tranchait ta jeunesse, tranchait à présent la mienne. Julie, pourquoi es-tu si étrangement, si miraculeusement belle? Près de toi pour toujours. Jamais de ce palais de nuit je ne sortirai. Je reste avec les vers de terre, tes grouillants serviteurs de demain. Messieurs, regardez-la encore une fois. Mes bras encore une fois, mes étreintes, mes lèvres. Seuil du dernier souffle, scellé sur les lèvres closes de Juliette, le pacte sublime qui nous livre tous aux ténèbres. Je t'aime. Mon amour, le loyal marchand de Morspit, ta drogue est bonne. Un baiser. Qui est là? Un ami. Qui vous connaît bien? Ah, que tu sois béni du bon Dieu, alors. Dis-moi, mon bon ami, quelle torche est-ce-là qui prête sa lumière dansante au crâne sans yeux et aux larves du charnier? On dirait qu'elle brûle dans le tombeau des Capulets. C'est bien cela, mon bon père. Mon maître est là. Ton maître, qui est-il? Roméo. Mais depuis quand est-il? Plus d'une demi-heure. Viens avec moi. Non, il ne sait pas que je suis là. Et il m'a promis la mort. Si je restais, et puis ce qu'il allait faire? Ne bouge pas, alors j'irai seul.
Oh. Roméo. Cette pâle. Et qui est l'autre? Paris. Aussi. Oh, quelle heure cruelle et coupable de cette monstrueuse infortune. Où est mon seigneur? Où est mon Roméo? J'entends du bruit. Il faut sortir. Quitter cet antre de mort, d'infection et d'étrange sommeil. Un être trop puissant pour qu'on le contrarie a déjoué tous nos desseins. Viens. Et Roméo, gis là, mort! Et Paris aussi. Viens, je t'abriterai parmi les sœurs d'une communauté sainte. Voici le guet. Je ne peux plus rester. Tu as tout bu. Quoi, Roméo? Une petite goutte amie pour me venir en aide. Oh, tes lèvres. Je veux les presser contre les miennes. Cueillir la dernière goutte de poison qui me fera mourir d'un baiser. Désormais ton fourreau. Là. Le sol est plein de sang. Fouillez le cimetière. Arrêtez tous ceux que vous trouverez. Vous, courez prévenir le prince. Allez chez les Capulet, réveillez les Montaigu. Et vous, qu'est-ce que vous attendez? Cherchez. Spectacle. C'est le valet de Roméo. On l'a arrêté dans le cimetière. Voici un frère tout tremblant et frémissant et qui pleure. Tenez-les bien jusqu'à l'arrivée du prince. Qu'est-il donc arrivé? Les gens dans la rue, certains appellent Roméo. D'autres crient Juliette et encore Paris. Ils courent vers notre tombeau. Monseigneur, voici le comte Paris qu'on a trouvé assassiné. Et Roméo, mort. Et Juliette, qui chaude encore, paraît depuis peu poignardée. Monsieur. Hélas, Seigneur, quel nouveau malheur guette mes cheveux blancs. Regarde, et tu verras. Roméo. Fils sans respect. Comment as-tu osé te jeter au tombeau avant ton père? Pour un moment, je vous demande à tous de faire taire et les fureurs et le désespoir.
Laissez-nous éclaircir ces mystères. Que l'on amène les suspects. Moi, le premier. Encore que moins qu'un autre, je sois coupable. Et pourtant, je le sens. Le plus suspecté de ce meurtre odieux. Me voici, pour m'accuser et me disculper à la fois. Dis-nous à l'instant ce que tu sais de cette affaire. Roméo, ici mort, était l'époux de Juliette, qui est morte elle aussi en tendre épouse. C'est moi qui les ai unis secrètement. Et là, ce même jour, connut la mort de Tybalt et l'exil de Roméo. Voilà ce qui faisait pleurer si fort Juliette. Non, la perte de Tybalt, mais l'éloignement de Roméo. Vous l'avez fiancée, presque mariée au comte Paris, pensant ainsi la tirer de son chagrin. Elle est venue vers moi, éperdue, pour implorer secours. Si je ne lui procurais pas un moyen d'éviter ce mariage, elle se tuerait sous mes yeux, dans ma cellule. Mon âme a instruit à la confection de certains breuvages qui endort en donnant l'illusion du trépas. Elle l'emporte. J'écris à Roméo afin qu'il vienne en cette nuit terrible arracher Juliette à son tombeau. Mais celui qui porte la lettre, frère Jean, est retardé par le sort contraire. Et hier soir, il me rend ma lettre. Alors je décide de venir seul à l'heure où Juliette doit s'éveiller et de l'enlever du caveau de famille. Je sais où la garder le temps de prévenir Roméo. J'arrive, je trouve allongé côte à côte et le noble Paris et Roméo le fidèle. Elle s'éveille, je la presse de sortir, un bruit survient et la peur me chasse de la tombe. Alors elle, en son désespoir, refuse de me suivre et doit, je le vois à présent, se frapper de sa main. C'est tout ce que je sais. Capulet, Montaigu, voyez de quel fléau va quitter Mantoue. Pour venir ici même à ce tombeau. Il m'a confié cette lettre à remettre à son seigneur de paix. Entrant dans le caveau, il m'a promis la mort si je restais à épier ce qu'il allait faire. Mon maître est venu avec une brassée de fleurs pour enjoncher le tombeau de sa dame. Il m'a dit de me retirer, je l'ai fait. Quelqu'un a surgi, une torche à la main, et a ouvert le caveau. Mon maître a tiré son épée contre lui. Je me suis sauvé, j'ai appelé le guet. Capulet, Montaigu, voyez de quel fléau votre haine est punie. Frère Montaigu, votre main. Je ne veux point d'autre héritage pour mon enfant. Le matin nous apporte une paix sans lumière. Allons sévir, ou pardonner, et répéter à jamais la triste histoire des amants que nous pleurons. Car il n'y eut jamais de conte d'amour ou de douleur humaine comparable à celui qui a causé la mort double et complice et parallèle de Roméo et de Juliette.